kun bara niagek mo nadagsinig marikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka dan tanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka agurayak biyak anong ata ubiyak ko mailiw akong bara niagek mo nadagsinig marikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka dan tanawagan ka abay titawa bareng agurayak kisah
di ka nakita. Aldaw ken rabi nga paspaso nga den ka. Jakun mas balang tuy iliguken ka, sumangpet ka kadi. Paggek nga sanyata, manaw kalata nga di nagpakada. Napanam nga lugar di kapaing baga, nuanyat ginuram nga inaramid ko, adi mo kinayat ken di ka ginusto. No iti mo malem ket siyak tiyag may maysa, si papan ni midak yabay jay tawa. Nuada lumabas salsalud suden ka, ngem jayan mo diako di damit ibaga. No siyak tut pumusay ket siyak tay sumina, dawate ko biyag ko sumangpet kanto kuma. Umay mundo kita en pinagbanagan na, di ngay ayat mo ngayon ka inulila. Malem ket siyak tiyag may maysa, si papan ni midak tiyabay jay tawa. Nuada lumabas salsalud suden ka, ngem jayan mo biyag ko di damit ibaga. Siyak tut pumusay ket siyak tay sumina, dawate ko biyag ko sumangpet kanto kuma. Umay mundo kita en pinagbanagan na, di ngay ayat mo ngayon ka inulila.